Azul. Llant-d ass-akini n wass n ssebt 30 ɣuct 2025, tlata temliliyin nniḍen ilmend n wass wis sin n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Nenna-yas ad d-nfek les résultats ar wanda i ssawḍen. Tamezwarut ad d-nesmekti les résultats n temliliyin, tlata temliliyin i d-yellan iḍelli n wass n lǧemɛa, akka d-tettwalim di ṭablu-yakini. Rwisat i irebḥen timlilit-ines tis snat, la première journée, la deuxième journée, tikkelt-agi terbeḥ contre Lbeyyeḍ, yiwen yiswi ɣer ulac. Sṭif akked la JS Saoura xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma l'Olympique n Bexbu terbeḥ zdat Lmuludya Wehran, yiwen yiswi ɣer ulac. Ayagi yella-d iḍelli wass n lǧemɛa, donc 29 ɣuct 2025. Ass-agi n wass n ssebt, llant-d tlata temliliyin nniḍen. Tamezwarut d Cclef i ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen, rnu-yas Mustɣanem i irebḥen sin yiswiyen ar ulac zdat n CSC, CRB di tama-s terbeḥ zdat n Paradou, yiwen yiswi ɣer ulac. Azekka n wass n lḥedd ad d-ilint snat temliliyin timeqqranin, l'USMA contre Lmuludya n Lezzayer, Ben Ɛeknun akked la JSK. Ad d-nesmekti kan Ben Ɛeknun ad d-testeqbel la JSK deg unnar n 20 ɣuct, donc i Rwisu, di Lezzayer Tamaneɣt, ɣef lewhi n 5 d asawen. Les arbitres timlilit akini d wikini, wid i d-désignin, Ɣurbal, Furari, Buzit, le quatrième arbitre Boutra, la VAR Dahar, l'adjoint la VAR Rezka, d wikini, donc, ara ibedden ɣer temlilit akini, Ben Ɛeknun akked la JSK. Acu ad d-nini, le classement tura akkagi, Rwisat i d-yulin aseggas akini la Ligue 2, d nettat i yeṭṭfen amkan amezwaru s setta tneqqiḍin, snat temliliyin i terbeḥ, i telɛeb, i terbeḥ. L'Olympique Bexbu deg umkan wis sin, setta tneqqiḍin ula d nettat, tura snat temliliyin terbeḥ-itent i snat. Tabaɛed l'USM Xancra, akka d-tettwalim, donc, s rebɛa tneqqiḍin, sin ɣer-s Mustɣanem s tlata tneqqiḍin, sin ɣer-s CRB tlata tneqqiḍin, CSC tlata tneqqiḍin, Lmuludya Wehran tlata tneqqiḍin, Sṭif snat tneqqiḍin. Sin ɣer-s, ad nwali wiyaḍ, la JS Saoura yiwet tneqqiḍt, Cclef deg umkan wis 10 yiwet tneqqiḍt, Paradou yiwet tneqqiḍt deg umkan wis 11, la JSK deg umkan wis 12 s ulac tneqqiḍin, mazal ur turar ara ula d yiwet temlilit. Tabaɛ-itt-id Lmuludya n Lezzayer, l'USMA akked l'US Ben Ɛeknun, imi ur urarent ara akken ma llant timliliyin timezwura n tilɣuɣa. Lbeyyeḍ di tama-s, akka tettwalim, deg umkan aneggaru, deg umkan wis 16, ay axaṭer texṣer timliliyin-ines timezwura i turar. Voilà, donc, les résultats partiels n la deuxième journée, en attendant timliliyin ara d-yilin azekka. Tanemmirt-nwen, ar tufat.